Аԥсуа радио аҭоурых аазырԥшуа афотосахьақәа рцәыргақәҵа ахьеиҿкаауаз алагәҭаны ажурналистцәа ахатәрақәеи ажурналист изанааҭ алызхыз аҿари реиԥылара мҩаԥысуеит. Дара иаарыкәыршаны еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟаҵаз арадио аусура аазырԥшуа афотосахьақәа кнаҳауп. Аиԥылара иалахәыз ргәалашәарақәеи афотосахьақәеи хеибарҭәаауан. Ҳрадио, ҳәарада, аҭоурыхтә мҩа дуӡӡа ианысит. Абри амҩа изнысыз аиҳарак Аԥсуа радио амузыкатә редакциагьы рыцанысит арадиодырраҭарақәа. Ас шәара шәласӡа шәышныҟәо ҳныҟәаӡомызт, ҳрепортер заҟа килограмм иҟаз сгәалашәоит зынӡа. Зны Оҭар дсыццон арепортер. Шьҭихырц азы. Аиеи, Гарик зны дсыцын, Енвер зны дсыцын. Сара 13 шықәса аус зуит абри аибашьра ҟалаанӡа. Афонотекаҿгьы аус зуан, абри абухгалтериа аганахьгьы аус зуан, хыџьара-ԥшьыџьарагьы аус зуан. Аԥсуа радио даараӡа еиҿкааз коллективын, убра убыс аус руан апатриотизм дуӡӡа злаз, аԥсуа ламысла еибаркыз. Насыԥ сымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара абас еиԥш иҟоу аҩызцәа хзырҳаз убасҟан. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ажурналистцәа Аԥсуа радиоаҿы аус аныруаз хаҭала изықәшәахьаз, иара имариам аамҭақәа рзы иахнагахьоу ахҭысқәа ирзааҭгылеит. Аибашьра аныҟала, иашаз нас, сара ажурнал «Аԥсны аҟазараҿы» нас аредактор ихаҭыԥуаҩ сыҟан, аус зуан, аха нас аҟазара, «Аԥсны аҟазара» ажурнал иҭыҵуазма, аибашьра ҟалеит. Нас уи профессионалк иаҳасабала арадиоаҿы аусура уи аҟара исзыцәгьан егьин ҳәа са исҳәаӡом, избан акәзар уигь журналистиками, са сзыҳәан уи аҟара ицәгьаӡамызт, аха убасҟан еилыскааит изакәытә функциа ду иамоу, закәытә ҭыԥу иааннакыло арадио ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы. Аԥсуа радио абри Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҟанаҵаз, иалшаз, уи даара иуадаҩуп. Аибашьра ашьҭахь ақыҭақәа рҿоума, араионқәа рҿоума ҳахьнеиуаз, зегь ҳабжьқәа рыла ҳардыруан. Еилышәкаауа убри аҟара Никонови сареи еиҳарак. Ҟазшьак амоуп арадио, ажурнал аҿы ус ууазар, ма агазеҭ аҿы ус ууазар, устатиа ԥыҭк аус адулан, нас ушьапы ааиҵухыргь ҟалоит, уахьӡар ҟалоит, иахьа уаҵәы. Ара иауӡом, ара избанзар, иамоуп иара ахатәы график уқәныҟәароуп. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо аҿар ирзеиҿкааз аҟаза икласс абиԥарақәа реимадара ҳәа хыс иаман. Абар иахьыҟоу абиԥара аиҳабыра, абжьаратә абиԥара, абар аиҵбыратәи абиԥара ахьыҟоу. Астудент ақәыԥш имбакәа, имаҳакәа, имҵакәа ихы-игәаҟны изланеиуеи? Аха абри ашәҟәы данаԥхьо аасҭа, лабҿаба ианибо, еиҳагьы ихы-игәаҟны инхоит. Шәара иахьа Аԥсуа радио анкьатәи аусзуҩцәа, иахьатәи аусзуҩцәа, 10 шықәсала Аԥсуа радио редакциаҟны аус зуаз, шәара шәхаҭақәа шәеибабара шәгәаҟны ишынхо аасҭа, 10-нтә еиҳаны рхы-ргәаҟны инхоит астудентцәа иахьатәи шәеиқәшәара. Аиҳабацәа рԥышәеи рдыррақәеи змырдо аҿар ракәзар, ирҳәоит ари аиԥылара дара рзы аинтерес шацу, аԥхьаҟа ирыхәаша рхазы иалыркааз шыҟоу. Аԥсуа радио 80 шықәса ахыҵра, ҳәарада, аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан ари даараӡа акраҵанакуеит. Иахьа имҩаԥысуа аҟаза икласс абиԥарақәа реимадара захьӡу даараӡа ҳара аҿар ҳзыҳәан, ҳәарада, аҵак ду змоу акоуп. Избан акәзар, араҟа еизеит, иҳацәажәоит, ргәалашәарақәа ҳзеиҭарҳәоит Аԥсуа радио акыр шықәса амаҵ азызухьоу корреспондентцәа, иара убас атехникатә усзуҩцәа уҳәа ирацәаҩны. Ҳаԥхьаҟа ҳаргьы ҳжурналистцәаханы аусура ҳаналаго азыҳәан рԥышәа иҳамырдо ҳусураҿы ҳхы иаҳархәап ҳәа сгәыӷуеит. Иахьатәи ҳаиԥылараҿы ҳара иҳаҳаз рацәоуп. Аԥсуа радио ахынаҵ-нахыс аахижьҭеи аиҳараӡак Аџьынџьтәылатә еибашьраан изнысыз амҩа, ауадаҩрақәа, абри атәы зегьы ҳарҳәоит иахьа. Аиҳабацәа дара рԥышәа ҳамардоит. Арҭ рҩызцәа аиԥыларақәа, аконференциақәа даара хәарҭа алаҳгоит ҳара. Аԥсуа журналистика иазааԥсахьоу абиԥара еиҳабыра аҿар иалырхыз азанааҭ аҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Ицәажәоит Аҟәа. Астудиаҿ Мурман Аҳәба. Абри абыржә нас ишышәҳәаз еиԥш, аҿари ҳареи ҳаибадырра, ҳара иаҳзышьҭоу уажәы раԥхьаӡа иргылан аҳәоу ацқьара, ажәлар рахь инажәго шәажәақәа цқьаны, убри зуш ҳажәлар шәырзыӡырҩуа, ишәзыӡырҩуа Анцәа шәҟаиҵааит, абриоуп ишәасҳәо. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра азгәарҭоит мшаԥы 30 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.